Betul hambai, ani channel lang tin taisan nukjang ma bagai, tini khang no kaisa ko mui songma phungna tongo, ko agungra mui, agungra khaito prai borok no chauna, ha hamjak saimi aiko, angkai thokjago bo agungra no betla khaino, mane bo busurok bo asuk ko ya kusaya, chikon bo obo manan tubo emne kha bo tini rom to mani kathang no. Obonang takai songna khai songna bo dego songna bono thoku thungloi sapodoi naidi ano pias rina pias kotor hingga thaisa rikhi nango pias thaisa erpore khai mosor rinai go mosor ajak haising rina kisa hasing kai som rinai som khai ta ojon khai rinai moi bujioi pap thakai thogyang thanai bela hingga jira kisa rinai kisa rikhai no oro bisi mosla nangya bo sutui kisa rikha be jamno tabo thoku thung rinai thoku thung rikha hingga jeng tabono kisa yak bai khe sapi gui jemon mangso makhong ma hai yak bai khe sapi gui kisa tiya butui riwinai songnai hingga songunai srapcha pore khe kutuk khanga kisa kolunai wani hai kolnai hingga kolma pore butui kisa rangkhaitesa jenga pore butui risinai butui bo bisi bangriya kusu ojon khaina kom khairinai butui hingga lo muni karina froko bo kasin mosla rinai jeng obo rikha ekdom modom thogo songchainai didi ang tini songnai ang to prai no ano thokjago ano chawba mane ang ano songoi phunuk chinai rok no mangso rok khai to songo to ang chama ba ano song phunai mangso ka olo rogo songoi phunuk no jere rok no khai to ang mangso songchario hingga jeng tabo bok salainai thapa gas hotalang grana olo tui kisa riwinai jeng obono kaham kai sapi ginai bok sanai gota bukhai naidi organ thaika tabo kolunai kita tia busaina hungo dui baso kolnai koloi erpore butui riwo ancherai bo kuni thaya ko mama jo khang thakala na amsaba puisa purun mangsa no puisa dar horo anya koi taka ma koma thugla hali di dano ready thane hello yang baba hello hi kaham da to la kong maya kubo kaham kai kok doi semalia sarbo soka nai to kha tam kok doi semalia ting school of botis khaina le bono takala khe khaina do ta kham butui rikina dei bar kol kha butui kisa rina bichiriya butui tabu kha iko kasin mosla gora kharai siga tabu kha ni mui bo mun to kha iko ta kham bono amno riwoi kari sinai motong subo jadi kasin mosla kari hingkai ungkorok ri mano sutui belai rikhebo motong mo obono khwani borok kam tike songmana tuk bokhong hino sine anga khaita jong rok hino o kholabri sinai tang gas off khaisina mungkha okhai anchare phe ani khas blog rok khaito no saimana ani khas blog rok khaito no khuna no mane video khaima rok bisi chaliya picture sikon khai ka afro ba asa saimiya edit khana rok asa rungsuya ko ko kisa hanu mano asok mane naithokai rina rok rungya ko baksa borok kata wan sang na bo teke video khai ka rok na puila first time batai nangnai bla joto no kisa busi pai dita rebo phana tamung tokha tak sopaya no eta lengjak khaikana tang mori jak satene phon chak ton man no ke monai khaika laijak na lengjak sokona dibor
আড়াইটা বাজে বোন স্কুল পাই মানে নগদা দিবে আড়াইটা রক বাজে বোন স্কুল পাই মানে খাयसे लेंग्रा गुबुराव माइ रखसै मियां थाङो हराबो दतिन फुव परि मायां थाङो दा खायसं माइ सालायनाय नरा सामतामै माइ सालायनाय गना आगुंग्रा songmani हिखो माबा सालायनाय एरपरे बखा आबु तुइ बाजा आबु तुइ बाजा मियाखो नि जेरै रक्सानाय गोरेङै जानाय आसासा जायगा दङ गिलानो बेखौहाय फानथावबाय मुया बुदै साबसा कमेन्ट खाय साबाय दे फानथावबाय मुया बुदैखाय बिदि जानाय गोरेङैखाय जों अंक रक्सिमि जावो जिन मुरा सिंलावखाय जों बेसेबा फानथावबाय मुया बुदै जावो अंक यां रगखायसो जामा खानाया बासि संनोखौ जामा रखनाया थेवबो आं बांनावायसो संगै जारेव Baca nung baba? Kamu baca kah? Dosa kelas? Muya kau tahu tak? Dosa kau nak kaisa? Bapak kan nanti kak Bapak muya kau tahu tak? Bapak kisah sah tapi sisa ini cari bapak sana ni Bapak kan main ragu tapi sini bapak cari ni yang tu kasih ini sih kisah sah Sari Sini blog no, hamzaka like rok khaje, subscribe rok khaje, baksa channel ke tang ke subscribe rok khaje. Mane asmai thok jana thona photo to khaje ta. Hi hindi baba. Hi. Bye. Sasile. Asuna.